Nirdon saktiné anggon. Lurin gedeg. Nah, cening maka dadua pamekas. Yan di moné-monéné ambek I Déwané nirdon anaké buka I Déwa kasengguh sakti mawisésa, anggon I Déwa nyalanang gedeg. Saktiné anggon makerti. Disubané Déwa makelo nunas ajah-ajah, buin polih panugrahan ané patut laksanang I Déwa di sajeroning ngamel kasaktian wantah mayasa kerti. Man ucap melah Yén suba buka kéto badi Déwa ngaba angga sinah I Déwa kasinanggeh mautama dadi jatma. Sang kalih marasa iwang. Risampuné puput kadi anggan Ida Hyang Bhérawi mawacana sakadi asapunika, wau marasa iwang dané sinareng kalih. Masih kiang ngertiang gumi. Narikalaning punika raris dané sinareng kalih mabebaosan nunggalang ané kabaos kiwa kalawaning tengen, wastu sida dané sinareng kalih matunggalan ngayasayang jagat. Jagaté kerta. Panjakerajeng sami. Risukat kakiwa kalawaning tengen masikian ané kabaos Arda Nareswari, Wisnu Brahmané sampun matunggalan rahajeng kerta punika jagaté. Sapunika gita basa gurit titiang. Ratu ida dané para pamiarsa, sinareng sami sakadi asapunika antuk titiang nyaritayang carita I Gedé Basur. Suksman cerita lintang luih. Yan baos ring pamargi caritané puniki, wénten raris sané kabaos suksmannyané wantah kalangkung-langkung luih pisan. Angin suluh manah Ring pamargin caritané punika riantukan sida puniki nyikiang kiwa kalawaning tengen puniki patut anggén sesuluh ring sajeroning manah. Nénten ngambekang durasila. Pamekasnyané Ratu Ida Dané para pamiarsa sinareng sami mangda prasida ajeg jagaté sampunang maparidabdab dursila. Jantos riki titiang muri. Sakémaon aksamayang puniki kawéntenan titiang rauh riki sida antuk titiang nyaritayang. Atur panguntat sineb antuk parama santi. Menawi ri sajeroning pamargine puniki, yan wenten ane tan manut, bilih-bilih tan sida ngrenanin pangrengan I Ratu Ida Dane sinareng sami, banget titiang nglungsur pangampura, wusananing atur puput titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.